Mahadeva kajagui busa khoroktani buma nukhung yakarkha busa yakarkha busani yakarkha o news tabuk belai no viral wngjak tei tabuk khai hingkhai bwrwini bwsai Torit-Debrma vs ashram ni guru wngwi tongkha. Tai o kok erte thana porjonto thangwi bijar achukla kha. Hadige salani moni twi kisa kok norok nai tongdi ani channel no payas. Aw norok nungna tabuk social media rogo belai no viral cholijak tei trending cholijak hinui mano mwtai malaimani. Amtwi hanya kaisa mangpili kachai faikha mo wngkha imanga mwtai nugui Mahadev bai kajagui Torit-Debrma ni bihik bwsa khoroktamni yakarkha tei bwsano yakarkha hinui kok sisamung rwkha bwrwini bwsai Torit-Debrma TSR chakiri khainai. Bo saka bini bihik jephru ni simi kaisa ashram ba songstha bai Godalpur ni simi bini bihik bono hamjakliya bono nachilajago hinui kaisa media o phai sapaikha tei bo o ashram tei songstha ni birodoi kok saka. Yang news o kasumani pore hingkhai koktwma thupnai rok bo kubui kok no naitugwui wngna thangna bagwi bini bihik bai thangwi malaikha. Kubui de bo Mahadev bai kajakha hinui afuru bo sai khwnarwkha bo Mahadev bai kajakya bo Mahadev no chajagwi pusi o hinui. Bini bwsai bono buth tok khaiwi manusik oshanti rwma bagwi se bo nukhung yakaro hinui saka. Ayang tei kaisa pachingkhai Torit-Debrma ashram ni birodoi kok sama bai ashram ni guru rok jolijakha tei saka bini bihik sori hamya chini oro naijaknai phaio. Chwng bono kaham kaisa horo. Torit-Debrma kunu sai maiyawi chini ashram ni birodoi bodnam khaikha hinui borok saka tei Torit-Debrma ni thani borok mapma sanai hinui borok saka. Yang hingkhai Torit-Debrma thana phaiwi case rwphainya phaitini hingkhai ashram ni gurudev rok bai thana o no bijar achukla kha. Hingkhai baksa borok rok hingkhai ashram ni gurudev rok no borok hamya chalak hinui tongbakha. Hingkhai norok hingkhai sabukno support khai comment khai sadi hingkhai o kok sani ang ani video no mapari sanai norok ani channel sajagkha like subscribe share khaina tapukdi.